Noj mov ntxuag nqaij thiaj li thov Vajtswv xwb los? Noj mov ntxuag nqaij thiaj li ua Vajtswv tsaug xwb los? Qhov no yog lub ntsiab lus uas kuv xav coj los tham rau peb sawv daws tau ua kev kawm paub ua ke. Peb cov ntseeg Vajtswv, peb yeej nkag siab thiab paub rau ntawm peb tus kheej lawm hais tias txhua txhua hnub peb noj mov, tsis hais thaum peb noj tshais, noj su, noj hmo los peb yeej ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv. Tab sis muaj ntau leej hais tias txawm koj noj qab npaum li cas los xij, yog koj ib leeg xwb ces txhob ua Vajtswv tsaug. Ho muaj ntau leej hais tias txawm nej noj coob npaum li cas los xij, yog nej noj mov zaub tsuag xwb ces txhob ua Vajtswv tsaug. Yog pluas twg tsis yog nqaij ces txawm nej coob los txhob ua Vajtswv tsaug. Tab sis qhov leej ho hais tias txawm pluas twg yog nqaij los xij, yog ib leeg xwb ces txhob ua Vajtswv tsaug. Mas yog li ntawd kuv thiaj li xav coj zaj no los tham ua kev kawm paub rau peb cov uas ntseeg Vajtswv, rau qhov leej uas koj tsis tau nkag siab txog qhov ntawm no. Es pluas twg thiaj yog pluas uas tsim nyog peb thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug? Pluas uas tsim nyog uas koj yuav tsum tau ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv ces yog pluas uas koj noj xwb. Tsis hais koj ib leeg, nej coob coob noj qab noj tsuag los tsim nyog ua Vajtswv tsaug tag nrho. Muaj qhov tus xib hwb uas kuv pom lawv, lawv tus kheej lawv noj ib lub qhob noom xwb los lawv yeej qi muag thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug luv luv ua ntej lawv noj. Thaum kuv pom lawv noj ib lub qhob noom es lawv ua Vajtswv tsaug thiab lawv thov Vajtswv, mas ua rau kuv txaus siab rau lawv kawg nkaus li. Kuv xav hais tias lawv yog ib co tib neeg uas muab siab npuab Vajtswv, lawv yog ib co tib neeg uas nco Vajtswv li tshav ntuj, nco Vajtswv tus txiaj ntsig. Mas yog li ntawd cov ntseeg sawv daws, tsis hais peb yuav noj ib yam dab tsi, peb yuav tsum tau ua Vajtswv tsaug. Tsis hais peb noj qab noj tsuag los yuav tsum ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv. Kev thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug tsis yog hais tias peb yuav hu Vajtswv los nrog peb noj ib yam li peb lub neej thaum peb tseem coj dab coj qhua, es peb hu dab los nrog peb noj. Kev uas peb thov Vajtswv yog peb thov kom nws pub rau peb muaj noj lwm pluas. Peb ua Vajtswv tsaug yog peb ua rau pluas peb tab tom noj ntag. Qhov no yog ib qho tseem ceeb, mas tsim nyog peb yuav tsum tau ua Vajtswv tsaug rau txhua pluas uas peb noj mov, es tsis hais peb noj qab noj tsuag, noj ib leeg xwb los peb nco Vajtswv li tshav ntuj, nco Vajtswv li txiaj ntsig. Tej zaum peb yuav muaj qhov leej hais tias, vim li cas ho yuav tsum tau ua Vajtswv tsaug? Rau qhov tias peb yog tus uas siv nyiaj mus npaj, siv dag zog mus ua, siv sij hawm ntau li ntau, es Vajtswv puas yuav pov ib pob ib thooj, Vajtswv puas yuav nqis los nrog peb ua liaj ua teb? Vim li cas peb ho yuav tsum tau ua Vajtswv tsaug? Kom peb nco qab ntsoov hais tias Vajtswv yeej tsis nqis los nrog peb ua, tab sis leej twg yog tus tso tshav tso nag? Yog hais tias ho tshav nkaus nkaus xwb ho puas yuav tau noj? Yog hais tias ho los nag nkaus nkaus xwb ho puas yuav tau noj? Yuav tsum muaj ob lub caij no ua ke, muaj ob yam no ua ke mas peb thiaj li tau noj. Es leej twg yog tus tso tej no? Yog Vajtswv Yawm Saub xwb. Tej no yeej tsis yog dab, Vajtswv yog tus ua tej no. Mas yog li ntawd thaum peb tau noj mas peb tsis yog nco txog qhov uas hnab nplej ntawd, tab sis peb nco txog cov nag uas los, thiab peb nco txog cov tshav ntuj uas niaj hnub tshav, ua rau peb tej nplej siav tau, ua rau tej qoob tej loo qoos tau thiab siav tau. Mas peb noj es peb nco txog tej no, peb nco txog tej nag uas ua rau muaj dej coj los rau ywg tej qoob tej loo. Thaum peb tau cov nplej los txog los peb coj mus xim, coj mus zom, ces tau cov txhuv los peb yeej tseem yuav siv dej los tov nrog cov txhuv, mas thiaj li yuav ua tau cov mov rau peb noj. Es tej dej ntawd twb yog Vajtswv li thiab, es yog li ntawd peb noj mov es peb thiaj li yuav tsum tau ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv. Es lub ntsiab lus hais tias noj mov ntxuag nqaij thiaj li ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv xwb los no los xaus li no xwb. Pluas uas tsim nyog koj thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug yog pluas uas hnub no koj noj. Es kuv coj peb sawv daws tau tham ua kev kawm paub li no xwb, ua tsaug ntau.